Hello, rimchaksoa sakantikon, anga da·alde na·simangna Simsangchi dal·ako mesokatna am·enga. Da·o anga an·tangni kam tangkina, a·ba tangkina re·engachim. Da·ode angade re·angna man·jawaha, maidake re·angkugen. Bilongen chi dal·a. Anga da·o na·simangna mesokatgen. Ian Doramachina re·gipa rama ong·achim. Da·alde bi·sarangba maidake re·bana man·kugen. Bi·sarang exam ong·engachim. Da·ode ia chi dal·aha nibo. Anga mija na·simangna video ge·sagipa mesokatengachim. Ian bol rama bi·penga inemingna. Indiba da·alde maidakana ia dolongkon ripsrangaha nibo. Anga da·o na·simangna mesokatgen. Ia nibo bi·sarang exam ong·engachim. Da·ode re·bana man·jawaha. Ian dolong iakon kaachim. Maidake re·bakugen, maidake bi·sarang exam sekugen. Nibo dakpile chi dal·engaha. Ia nalsachiko nikatenggen. Namen dal·a dukni da·alde. Anga an·tangba ia ramakon re·na nangachim. Bi·sarang exam ong·engachim. Da·o maidake re·na man·kugen. Dakpile chi dal·engaha. Da·o ia chinga angni ripeng saksa ia donga. Biming chinga ga·batna am·achim. Da·ode chingade bako re·kugen. Man·jawaha da·alde. Namen dal·a dukni ong·a da·alde. De da·alde ianon donainaha. Nisoenggipa sakantikon mitelbea, bye bye.